Við förum úr umræðinu fugl ársins yfir í Andrés Önd eða Andrésar Andar leikarana nánar tiltekið en þeir fara fram í næstu viku þó með örlítið breyttu sniði. Til þess að segja mér frá því eru þau komin hingað Una Eggertsdóttir og Fjalar Úlfarsson sem í framkvæmdanefnd leikana verið velkomin bæði tvö. Takk fyrir. Það á bara að kýla á þetta í næstu viku. Það var, það ekki rétt skilið hjá mér búið ákveða að fresta þeim þangað til í maí? Bara og en svo færðir aftur ekki satt. Jú, og búið að fresta þeim til 13. til 15. maí. Já, já. En svo bara þegar opnast gluggi þá bara sætt lagi og kýlt á það. Já, það eiginlega ekkert annað í boði. Við vitum ekkert hvernig snjó við höfum í maí. Við vitum ekkert hvernig sóttvarnir verður í maí. Við sáum glugga núna já. Og það ja, við ákveðum það, mátum það þannig að þetta yrði bara að fara fram með smá breyttu sniði en eins fljótt og hægt og ákveðum bara að færa þetta aftur tilbaka á þá helgi sem að þetta var sett 21. til 4. apríl. Já, mitt, þannig það bara í næstu viku. Það fyrsti mótstafur 5. eftir viku. Og þá voru náttúrulega flest liðbúin að ábóka gistingar og fá þær sérst, og bókar eftir í maí. Já. En við höfum nú fengið upplýsingar að fólk búið að fá allan eitthvað tilbaka. Þannig að fólk bara jákvætt fyrir þessu. Magna. Og spennt að mæta. Já, það ekki. Það lítur að skipta mestu máli á svona stórmóti að það sé snjór allavega og það svona forsenda fyrir því að þetta virki allt saman. Ekki hver, góð staða bara upp í fjalli eins og er? Jú, staðan bara mjög góð í hlíðafjalli. Það mikill og góður snjór og akkurat bara á fullu með okkur að græja það sem þarf að græja. Já. Þannig að við, það ekki áhyggjuefnið og við bara fögnum því að geta gert þetta fyrir börnin mm-hmm. þó með einhverju breyttu sniði. Þetta, meina, mikið af þessum krökkum hefur ekki fengið neitt í vetur, ekkert mótahald. Nei. Þannig að þetta snýst svolítið það að geta gert þetta fyrir þessa krakka. Já. Og hvernig var það, voru leikarnir haldnir í fyrra? Nei. Við bara blésum það alveg af í fyrra. Já, þannig að það lítur að vera sérstakt fagnaðar efni að geta haldið á núna. Já, algjörlega fyrir hreyfinguna, þá verður það eiginlega vera sko. Já, þetta náttúrulega sögufrægir leikar, Andrés Andar leikarnir. Þetta bara skíða fólk allstar að landinu á minningar það að mæta á Andrés Önd. Já, og svo þetta náttúrulega einu ammælis leikar sem átti að vera í fyrra. Þeir eru bara núna. Já, stór ammæli. 45. leikarnir. Já. Ekki að það nú verra ekki að haldið þá loksins. Nei, nákvæmlega. Það alveg þannig. Einmitt, og hvað þetta margir keppendur sem taka það? Núna, áður en við frestuðum voru komni rétt yfir 900 skráningar. Já. Það alveg... möguleika á eitthvað dettu út við þessar hrókeringar. Já. En okkar mat það að við erum til í að halda þetta þó að mæti ekki allir. Nei. En auðvitað væri best að fá alla. Já, sjálfsagt. En ég held að við náum góður í skráningu þrátt fyrir þessar breytingar og mér svona heyrist að í hreyfinguna allir eru bara klárir og jákvæðir og ætla bara að kýla á þetta með okkur. Frábært. Og hvernig að vera í framkvæmdanefnd fyrir svona stórt batteri? Eru þið búin að vera vakin og sofin yfir þessu bara í allan vetur? Það má eiginlega segja það. Undirbúningurinn hjá okkur hefst eiginlega bara strax að loknum öðrum leikum. Þú veist, þegar leikarnir eru búnir þá bara byrjar fyrir næstu. Já. En svona, við gefum okkur alveg smá tíma í frí, þú veist, yfir sumarið. Já. Byrjum svo í september. 2-3 vikur allavega. Já, það svo leis. Já. En svo, þegar að fer að líða áramótum, þá fer að verða fundi vikulega. Já. Þannig að þetta já. Og náttúrulega væntanlega ennþá meira álag eins og í svona árferði þar sem að ekkert er örugt og það allt, hlutinni breytast bara dag frá degi, má segja. Já, við settum nátt alltaf hold fyrir frestuðum leikunum. Já. Þannig að en það var bara spýtt í lóguna í gær þegar að tekja nú ákvörðin og safnað öllu saman og þegar allir leggjast á eitt að þá gengur allt upp. Já, þá hægt að láta þetta... gerast. Já, við erum líka með gott af fólki kringum okkur hérna á Akureyri, þú veist, foreldrar eru boðnir og búnir til þess að aðstoða og það svona gengur þetta upp. Já, einmitt. Ég hef nú oft sagt að skíðafélagið gríðarlega ríkt af mannauði. Já. Og nú held ég að það komi bessinlega í ljós að, meina, það vika í leika og það þarfast að safna saman 100 starfsmönnum sem að starfa á 5 stöðum í fjallinu í einu
Já, já. Og margir búin að breyta plönum. Já. Út af frestun. En ég held að komi núna í ljós og við sýnum það enn og aftur að mannauður skíðafélagsins sé gríðarlega sterkur og við rúlum þessu upp. Já, það lítur að vera ómetanlegt að það sé allir boðnir og búnir að stökkva til þegar kallið kemur. Algjörlega. Það alveg þannig sko. Já, og á fimm stöðum líka í einu í fjallinu. Þetta það í mjög mörg horna líta greinlega í þessari skipulagningu. Já. Og sérstaklega náttúrulega eins og núna þegar þarf að huga svo að sóttvörnum og öðru í ofanálag. Já. Já, já. Ég meina það verið að keppa á fimm stöðum í einu þegar að mest Já. Þannig að Jú, þetta þýði náttúrulega meiri vinna upp í fjalli við að girða á þess áttar, en það bara eitthvað sem að við græjum og gerum, en að við verðum bara að sofa seinna. Já, já, já. Það nægur tími til þess að leikarnir eru búin. Já, já, já. Er það ekki? Jú, jú. Og eigi þið ykkur einhverja svona, einhverja síði eða svona sem þið tengið við? Leikana eitthvað sem þið gerið alltaf á leikunum? Ég held ég sem sennilega mjög góðu styrtaraðalega veitingastaðana þegar við erum á Andrésar því það gefst eiginlega ekki tími til þess að elda eða borða helst, maður á fullu frá 6 á mótnana til 10 á kvöldin. Já. Þannig að hérna, við erum mjög góðu styrtaraðalega veitingastaðana. Já, já, þannig að það allir bara á fönum og önnur hefð. Svo eitthvað fljótlegt og gott keypt til þess að brúa hérna. Orkuþörfina. Já, og svo það bara einhvern veginn þannig allan að hefur að vera hjá mér að þessi vika fyrir Andrés, mánudag, þriðjudagur, miðvikudagur, svo kemur náttúrulega fimmtudagur og þá Andrés mótið sett á miðvikudegi að þessi vika hún ekki vinnuvika. Nei, nei. Í mínu lífi. Nei, nei. Ekki í vinnunni minni, bara í Andrés. Bara í Andrés, já, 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 einmitt, það ekki tími. Þetta bara svona, þegar sumir fara sér sumafrí, þetta mín frívika, þarna setja ég alltaf frí. Ég bara frí í þessa viku. Já. Og á fullu bara í annari vinnu í staði. Já, já. Já, já, en það svona vinna sem gleður hjartað. Algjörlega. Það náttúrulega alveg frábært að fá að taka þátt í því að gleðja öll þessi börn. Já, einmitt, og ekkit sjálfgefið að það sé hægt, en þið ætlið að láta þetta gerast og ég hlakka bara til þess að fylgjast með og sjá fólk streyma í bæinn og 50 Andrésar Andarleikarnir verði loksins haldir. Ég segi bara, gangi ykkur vel í næstu viku og við hlökkum til að fylgjast með. Takk fyrir að koma. Takk fyrir okkur.